Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus hadir di tengah-tengah kita di samping kanan ulun Al Habib Ahmad bin Hasan As-Saggaf. Mereka para habaib merupakan pakunya alam ini yang membuat bumi ini menjadi aman, sebagaimana ditegaskan oleh Nabi, an-nujumu amanun li ahli sama wa ahlu baiti amanun li ahli al-ard. Bintang gemintang yang ada di atas langit itu menjadi pengaman bagi penduduk langit, sedangkan ahlu baiti, garis keturunanku, darah dagingku, anak cucuku merupakan pengaman ada di muka bumi. Maka bersyukurlah kita barataan ketika di benua kita ada habaib, di benua kita ada syarifah, maka ini pertanda insya Allah benua kita diamankan oleh Allah. Yang mulia para alim ulama, para tuan-tuan guru, pewaris-pewaris ilmunya para anbiya wal mursalin, yang ulun hormati para pejabat pemerintah yang berhadir, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat jamaah peringatan Isra wal Mi'raj, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Allah izinkan kita berkumpul di dalam rumahnya yang sangat mulia untuk mengingat sebagian cerita yang terjadi kepada insan yang paling mulia, yakni kejadian Isra wal Mi'rajnya baginda Muhammad al-Mustafa. Sebuah kejadian yang sangat-sangat aneh, yang kalau diukur dengan rasio impossible, diukur dengan otak pasti memunculkan pendapat mustahil bisa diterima. Kejadian yang sangat ajaib, kejadian yang sangat-sangat luar biasa, di luar nalar, di luar akal manusia. Tapi inilah Allah ingin berbicara, ingin mengatakan kepada kita bahwa Sidin Maha Kuasa. Apa yang mustahil bagi Allah? Kadada. Semuanya bisa terjadi. Terjadilah kejadian Isra wal Mi'raj, sebuah peristiwa pada suatu malam Allah perjalankan hambanya yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Dari tanah suci Mekah menuju Palestina, dari Palestina naik ke langit sampai langit ketujuh, melewati alam yang tidak pernah ditempuh oleh siapapun, tidak pernah dimasuki oleh siapapun, termasuk malaikat Jibril. Kada pernah memasuki alam tersebut sampai terjadi kejadian macam-macam. Bulik lagi Nabi pada malam itu dalam keadaan waktu yang ditempuh sangat sedikit. Kejadiannya luar biasa. Nah, kejadian ini terjadi pada saat sebelum hijrah. Ada yang mengatakan 1 tahun sebelum hijrah Nabi. Ada pula yang mengatakan 5 tahun sebelum hijrah Nabi. Peristiwa Isra Mi'raj ini tidak lepas daripada kontroversi, tidak lepas daripada perbedaan pendapat tentang waktu yang dilaksanakan oleh Nabi pada saat itu. Waktu yang terjadi kepada baginda Nabi. Ada yang mengatakan 1 tahun sebelum hijrah, ada yang mengatakan 5 tahun sebelum hijrah. Umur Nabi pun saat Isra Mi'raj bervariasi pendapatnya. Ada yang mengatakan 51 tahun, ada yang mengatakan 52 tahun, ada yang mengatakan 51 tahun 9 bulan. Beda-beda dah pendapatnya. Masalah bulan di mana Nabi Isra Mi'raj berbeda juga. Tanggalnya memang 27, tapi ada yang mengatakan 27 Rabiul Awal, ada yang mengatakan 27 Ramadan, ada yang mengatakan 27 Syawal, ada yang masyhur yang kita amalkan sampai hari ini 27 Rajab. Semua ini pendapat ada di dalam kitab. Nah, tatkala kita mengetahui pendapat-pendapat itu berbeda, apa sikap kita? Apakah justru kita menemui perbedaan pendapat malah maulah kita hati jadi rigat? Bukankah itu? Orang Islam itu sudah dicontohkan oleh Nabi. Nabi itu paling kada katuju bekancangan urat bulu. In khusima yasmut wala yujawib. Nabi Muhammad itu apabila didebat orang, beliau diam tidak menjawab. Itu akhlak Rasulullah. Orang Islam harus mengumpati Nabi. Jangan katuju bekancangan urat bulu. Apalagi kada jadi asil. Duduk di warung bekancangan urat bulu, baju di bahu bandak. Makan wadai 5 bayar kada. Bekancangan urat bulu apa guna? Orang tuh habari kada jadi baras, kada jadi duit yang itu tak. Bekancangan urat bulu urusan apakah? Urusan apakah? Bekancangan nang kada jadi hasil. Nah, termasuk pendapat-pendapat yang berbeda di dalam ilmu agama itu jangan dijadikan bahan untuk berdebat. Ketika kita tahu ilmu itu banyak, jadikan perbendaharaan ilmu kita. Tujuan kita berisi ilmu banyak bukan untuk mendebat orang lain, bukan untuk menyalahkan orang lain. Kita berisi ilmu banyak untuk menyadarkan diri kita bahwa Allah itu maha alim segala-galanya, ilmu sidin kada terhitung kayak apa luasnya. Bila ada nangar orang balain pendapat, jangan berdahulu nyalahkan dintu orang. Makanya nuntut ilmu tuh cangkal-cangkal, rajin-rajin, jadi tahu di mana selak beluk ilmu napina aneh-aneh nang asing-asing orang kada tapi menyampaikan kita tahu. Jadi mun tak dapat orang nyampaikan kita kada minek, oh berarti inya make kitab nang ini. Nah, makanya dirumuskan man qalla ilmuhu katsira tiraduhu, siapa sedikit ilmu pasti banyak nyalahkan orang. Pahaman babalikannya, mun banyak bisi ilmu kada mau sembarangan nyalahkan orang. Paham aja kah? Nah, itu makanya tuntut ilmu tuh. Mau ada orang baca ramah dengari, ada majelis didatangi, ada tuan guru baca ramah tuh didengari bujur-bujur, supaya kita tuh paham
Jadi ilmu yang disampaikan Tuan Guru, mun kita sudah tahu menambah ingat kepada kita, mun kita belum tahu menambah ilmu gasan kita. Paham aja kah? Jangan katuju bakancangan urat bulu. Ilmu agama tuh luas beuntungai, luas. Wayah ini pian netizen sok alim semuanya. Wah, mun sudah di HP itu ya Allah, netizen maha benar. Kadang kalau disalahkan, inya aja pendapat nang kayak pembujurnya. Bila tak dapat Tuan Guru nih baca ramah, pina lain aja pendapat pada nang inya tahu, mulai aja tuh nyalahkan. Satu ho aku aja kadede nang kayak ini, na ikam nang kada tahu, coba mengaji lagi. Ilmu tuh luas. Makanya jangan sampai kita itu apa namanya terprovokasi dengan pendapat-pendapat yang hanya ingin membawa kemenangan untuk pribadinya. Jangan, kita lihati di mana Sidin Lima ambil referensi, di mana Sidin Lima ambil dalil, di mana Sidin Lima ambil pendapatnya. Kalau toh ternyata ada kitabnya dan kitabnya itu mu'tabar, bisa dipertanggungjawabkan, diakui, kenapa kita tidak menerima? Nah itu, kita orang Islam ini berhati lapang, hati lapang, jangan katuju berdebat, jangan katuju bakancangan urat bulu, kada baik pian. Bahkan jangan urat bulu tuh. Uyuh, liur maka tak sambur-sambur kawan. Ini kejadian Isra Mi'raj. Mulai dari bulannya berbeda, umurnya berbeda, tahunnya pun penyebutannya berbeda. Tidak lepas daripada khilafiyah. Nah maka kita ambil, kita apa namanya memang mengumpati pendapat yang kebanyakan dipakai, dan kita mengamalkan yang kebanyakan dipakai. 27 Rajab, umur Nabi 51 tahun 9 bulan. Ini yang banyak kita umpati, kita mengamalkan pendapat itu. Nah hadirin sekalian, perjalanan Isra wal Mi'raj Nabi SAW ini adalah perjalanan spiritual seorang hamba menuju kepada Tuhannya. Pada saat baginda Nabi melakukan Isra Mi'raj, semuaan proses yang terjadi di dalam Isra Mi'raj itu adalah proses yang ditempuh seorang hamba untuk bertemu dengan Tuhannya. Dan ini jadi pelajaran gasan kita berataan. Kita hidup di dunia punya tugas pokok. Apa tugas pokok kita ke dunia nih? Pak, tugas pokok kita apa ya di dunia nih? Halo Bu, tugas kita hidup di dunia ini apa ya? Woi, tugas pokok kita di dunia ini apa? Makan, minum, guring, kawin, behira. Itu aja lah tugas kita lah. Makan, minum, guring, kawin, behira. Itu aja lah gawian kita. Ada kayak itu. Allah udah dulu menyebut di Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku kada maulah jin dan manusia kecuali untuk liya'budun. Di antara tafsir liya'budun ay liya'rifun, untuk makrifat kepada aku. Tugas kita hidup di dunia ini mendapati makrifat sebelum kita mati. Istilah di film itu para pencari Tuhan. Kita nih para pencari Tuhan. Karena belum tentu saat ini kita berataan sudah merasakan makrifat. Belum tentu. Maka ini merupakan PR kita yang paling pokok. Amun mencari rajaki itu lain tugas kita. Karena rajaki itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Sudah ditakarkan oleh Allah. Rajaki orang kada mau taka kita, mau rajaki orang kada mau taka saurang, rajaki saurang kada mau taka orang. Istilah orang bahari, rajaki halang kada taka musang, rajaki musang kada taka halang. Itu pahami bujur-bujur tuh. Alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi kusimlak hasilun ladek. Nang mana kada ampun ikam kada pacang taka ikam, nang mana dasar jatah ikam pasti sampai taka ikam. Itu sudah diaturkan oleh Allah. Kada usah minik pian mikirkan rajaki. Amunnya waktu pian tersita memikirkan rajaki,
maka berarti jatah untuk tugas pokok pian di situ tabuang. Rezeki itu sudah dijamin, jangan dipikirkan lagi. Usah mikirkan pian. Hendak bercari kakada kan sarah di situ. Bujur-bujur guru aja mau kada bercari ya apa? Bah rezeki itu sudah ada. Dasar rezeki pian biar kada bercari detengnya ke rumah. Dasar rezeki pian. Bah guru ini malah jadi koler jaga wian. Ulun kada malah jadi koler, ulun memahamkan kisah rezeki lintu aja. Masalah koler kadanya kembali ke pribadi masing-masing. Mendasar katuju lingkor kayak hadangan di rumah cocok tak? Ya memang rezeki itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Dicarikah? Kada dicarikah? Mendasar rezeki kita pasti sampai. Tapi madhab kita Imam Syafi'i, beliau memberikan contoh walana kasbun kullifa, kita berisi usaha yang diberatkan, diberati ke sendiri kita. Mun hendak dapat nang ini gawi nang ini, hendak dapat nang ini gawi nang ini, tapi tetap pandangan tauhid gawian itu kada memberi bakas kayak itu. Nah nang salah ini kita nih salah pakai begawi behimat, tapi dalam pandangan kita mun kada begawi kayak apa aku makan, mun kada begawi kayak apa aku dapat duit. Nah ini salah sudah. Dalam pandangan kita begawi ya oke lah begawi, rezeki berataan urusan Allah. Mun kaya bubuhan pian ini makomnya makom kasbi, makom berusaha. Kada kawa pian hendak nang diam di rumah kayak Siti Maryam, kada kawa. Siti Maryam tuh gawiannya di mihrab beribadat menyembah Allah. Bila sidin kelaparan talam turun mulai langit. Ya tuh sidin. Coba pian tes 3 hari nang kayak itu. Duduk pian di kamar beribadat sembahyang. Bila lapar ya Allah ulun lapar. Adakah talam turun mulai bubungan kadakah? Makomnya lain. Itu makom tajrid. Kayak makam Siti Maryam tuh makam tajrid, bujur-bujur tawakalnya tuh luar biasa. Kalau kelas-kelas kita ini kada mampu nang ini. Kita nih harus ada usaha, harus ada nang kita gawi sebagai syariatnya, ikhtiarnya. Baru Allah menitipkan rezekinya. Tapi ingat usaha itu jangan sampai memberikan bekas di dalam hati kita. Kita sadar aja nama ulah kita kawa berusaha Allah Ta'ala. Nama aturakan rezeki Allah Ta'ala. Bah mendasar rezeki kita pian hanyar bangun guring sudah mendapat. Hanyar na tahi mata belum hilang lagi. Nah, Assalamualaikum jora mengatok. Salam. Nah sampai begintas. Abah habar nih. Anu nih matari duit bener Orang berkirim semalam ya kah sekali buka 5 juta. Hanyar bangun guring 5 juta belum mandi lagi. Jakanya mandi bisa 10 sawo. Dasar rezeki seorang. Iyalah. Amunnya dasar kadar rezeki nang sudah dimuntung ya taluak. Kan rezeki itu nang tabuat kaparot itu sudah rezeki. Mun dimuntung ini belum bisa taluak. Dasar kadar rezeki kita nang dimuntung kita ini rezeki samut. Ngam tiba-tiba menjeluak. Tak keluar. Samut dapatnya. Udah dimuntung ya samut dapatnya. Karena dasar rezeki samut kau dikarasi aturan Tuhan sudah nangka itu. Sadari aja disitulah. Tugas pokok kita di dunia makrifat kepada Allah. Ini tugas kita. Lalu Nabi Muhammad bisa bertemu dengan Allah setelah melewati proses perjalanan macam-macam. Yang paling utama ketika Nabi menjalani perjalanan Isra Mi'raj itu, Nabi diirit, Nabi dibimbing oleh malaikat Jibril. Apa pelajarannya kesan kita? Tidak mungkin seseorang bisa sampai kepada Allah lamun inya kada ada isi guru. Kada mungkin bisa ma'rifat. Kalau orang tuh kada berguru, kada mungkin bisa ma'rifat kepada Allah. Datang di mana tahu ilmu mun kada belajar. Datang di mana datangnya ilmu lamun kada datang di guru. Belajar bisi guru. Rasulullah bisi guru. Siapa gurunya Nabi kita?
malaikat Jibril. Ini sudut pandangan dohir, bukan pandangan hakikat. Kalau pandangan hakikat, Jibril kada pacang ada, mun kada berkat Nabi Muhammad. Itu pandangan hakikat. Ulun kada bicara hakikat, ulun membicarakan dohir. Nabi Muhammad bisi guru namanya Jibril. Jibril ini nama arahkan Rasulullah. Mulai dari dijemput Nabi Barabah di Hijr Ismail bainal Hamzah wa Ja'far, Nabi di tengah-tengah dijemput. Sudah dijemput dibawa ke tepi sumber Zamzam, dirabahkan Rasulullah. Fasyaqqa minan nahri ila maraqil batni, dibedah dari lubang pohon gulu di sini sampai ke pusat, dibedah dadanya Rasulullah, dicabut hatinya baginda Nabi, dicuci pakai banyu Zamzam, dicabut ada bintik hitam di hatinya Rasulullah, itu namanya hadzuz syaitan, bahagian syaitan ada di hati Nabi, dicabut, dibuang, dibarasihi sama sekali. Kenapa guru jar maka dicabut? Kalau kita ini ada pian hadzuz syaitannya ada. Setiap manusia itu hadzuz syaitannya ada di hati, bahagian syaitan ada di hati kita. Makanya kita ini bisa kehantuan, kesetanan, bisa digoda oleh syaitan. Hadzuz syaitannya ada, tapi untuk Nabi Muhammad hadzuz syaitannya dicabut. Dan itu menjadi isyarat bahwa iblis dan syaitan selama-lamanya tidak bisa dapat rahmat. Kenapa? Yang menjadi sumber rahmat Nabi Muhammad, yang menjadi sumber keberkahan Nabi Muhammad, yang bisa maulah orang asalnya masuk neraka jadi masuk surga Nabi Muhammad. Tapi untuk iblis dan syaitan, karena hadzuz syaitannya dicabut daripada batang tubuh Nabi Muhammad, maka sama sekali mereka tidak dapat rahmat sedikit pun dari Nabi Muhammad. Sehingga iblis dan syaitan itu rajim selama-lamanya, terkutuk selama-lamanya. Andaikan hadzuz syaitan tuh barikit masih ada di hati Nabi Muhammad, ada kemungkinan syaitan dan iblis bisa masuk surga. Ada kemungkinan, karena Nabi Muhammad itu sumbernya rahmat. Karena hadzuz syaitannya ada, kemungkinan bisa masuk surga. Tapi karena hadzuz syaitan itu dicabut dari hati Nabi, dibersihkan, itu pertanda syaitan iblis tidak dapat rahmat selama-lamanya, alias masuk neraka umuran. Itu iblis dan syaitan. Dibarasihi pakai banyu Zamzam, ditutup kembali, distempel pakai khatamun nubuwah, dibawa akan kendaraan, diirit di perjalanan. Muhammad turun sembahyang, pasian Nabi kita. Muhammad turun sembahyang, Muhammad turun sembahyang. Di jalan terus diirit. Ada nama hiau jangan diherani, ada nama hiau jangan diherani, terus berjalan. Ada yang membimbing sampai ke langit, dibimbing terus sampai ke langit, dibimbing oleh malaikat Jibril. Itu perjalanan Isra Mi'raj. Artinya apa? Nabi Muhammad bisa mencapai, bisa bertemu dengan Allah melewati dasarnya dididik oleh guru. Kita kada mungkin bisa mendapatkan ma'rifat lamun kita hidup kada baguru. Maka kewajiban kita ketika hidup di dunia ini mencari guru. Cari itu guru supaya kita paham ilmu agama. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim, kata Rasulullah. Menuntut ilmu fardu ain hukumnya bagi orang na Islam. Nuntut ilmu fikih, nuntut ilmu tauhid, nuntut ilmu tasawuf. Wajib, bukan wajib, fardu ain, perorangan, mau lalaki mau bibini, fardu ain mengaji ilmu nang ini. Bila kada mengaji badusa beumuran. Pian kada mengaji pikih kayak apa hendak tahu ilmu tata cara beribadat nam bujur. Pikih kada mengaji bebasuh bakamih bebarang, basuh behira bebarang. Ini nanti atasnya urusan haid kada tapi tahu, urusan nipas kada tapi tahu. Dikira darah 20 hari keluar ya haid. Kan haid tuh 15 hari aja paling lawas. Lebih barang itu penyakit ngaratnya. Kan makanya jadi laki perlu juga beilmu tuh. Membini sing haid aja hari-hari haid. Bila ditakone kawaka umanya dipalar haid, kawaka dipalar haid terus. Perlu juga dicek toh
belajar jadi lelaki itu supaya jangan dibungulani bini. Ini hidup udah tahu apa-apa bungulani bini, orhayat habini kayak apa kisah. Mengaji itu ilmunya ilmu fikih, nah membahas ngintok. Mun kada belajar, mana datangnya tahu. Coba pian mun bungol ilmu fikih. Ya nang bisa baudu 5 kali tak. Apa aja orang baudu 5 kali. Kenapa aku tak kantut ada 4 lagi cadangan ya. Itu ngitungannya hungang. Ada pintar sama sekali. Ini kada mengaji bang. Dikiranya tuh kayak ilmu dunia. Mun bahasa dia 5 hilang 1 tak tinggal 4. Kiranya kayak itu baudu tontong basuh muha tangan kepala talinga batis bebulik pulang basuh sampai 5 kali bulik apa aja kawan mun aku tak kantut kan ada 4 lagi cadangan. Ini bungol ngarannya. Makanya mengaji ilmu agama tuh jangan bungol kita hidup lah. Hidup bungol tuh jangan diharago, buang jauh-jauh. Apa baharago bungol. Tauhid belajar supaya pinandu di Tuhan. Tuhan saurang tuh siapa? Sembahyang kita tuh menyembah siapa? Dapat rajaki siapa? Nama Allah kan rajaki. Tuh disadari itu bujur-bujur. Makanya orang ahli tauhid itu pian hidupnya kada mau mengeluh. Orang ahli tauhid itu kada mau hidup sing gerunum-gerunum. Binian. Ini narancak rajin nang gerunum-gerunum aja gawian nek. Tauhid tuh dimantapakan dalam hati. Pian tak belujur tapalaki lawan orang nang kada tapi panduitan. Kayak apa tuh hati pian? Tetangga di rumah siga rumah sugih bener. Lakinya panduitan. Han saurang tak belujur banget tapalaki lawan nang kanker kantong kering. Kada panduitan. Nasib aja bang. Apalagi lon orang kayak itu bang. Maka bibinian nih pak rumusnya lah lakas panasan hatinya. Kena tulak bahuhurunan bibinian nih. Tuh kawan tuh dihiga macam-macam tuh kelakuan. Ada nang galang sampai kasiko. Ada nang karudung bamerek beturang. Nang paling murah 1.350.000 salambar. Karudung orang nih. Saurang pakaian karudung 65. Galang sabibilah deh bisi itu lakas panasan bilanya bibin itu tauhidnya kada kuat itu habulik ke rumah pasti beri rimbat lawan laki dangut muha naik ke rumah napa gerang jinya laki kesurupan kah bulik datang di sarwanan kada amja kada kesurupan kada cuma memikirkan nasib badan mulai bahari ya kada ada lalu perubahan kayak apa juga kah jar jangankan artinya nang kayak orang hendak bisi amas nang kayak tungkol bisi amas nang mulai cupuan sampai ke siko jangan hendak bisi itu sajanggut hundang kada kau nukar bumamai jah jinyala kayak kau napa apakah hendak maka kayak itu bocap penako kada amja nasib tapalakiwan pian nih penyalan bener hidup kada bisa lalu menghimungi bini kada lalu bahagianya hidup lawan pian aja nyalake di aarit pang pandir to ikam menyesal ka balakiwan aku ya am tuh jangan menyesal aku belaki jangan tahu bahari nang kayak ini kada parlo mambil laki jah nyalake kada ikam ka bahari bepadah nah hendak bedahuluan aku kan hapok liur dasar binian jangan hendaki bahari pas miskin bamok. Jangan kayak itu boy, mantapakan tauhid di dalam hati. Inilah rajaki nang digariskan Tuhan gasan kami. Dinto, amunnya tauhid kada kuat, ayah dah menyenyarek tobian. Ayo pang bapaknya, bila kasih, aku nih mau udah hidup nang kayak ini. Kada hendak lagi aku hidup susah. Urang raminya batukar mobil, hendak saban minggu berganti. Tuh hanya pulang menukar PCX ABS, para 40 juta harganya tahu kah? Tuh orang mengganti mobil pulang menukar expander tuh mbak betukar kijang Innova hanyar pulang ribuan nang pentorer beturang Alphard nukar orang tuh seorang Alpa beumuran mamai nyembini jah laki ikam napa apakah hendak satu aja kehendak aku hendak sugih juga tuh udah aku hidup sakit
kayak apa aja laki, aku nih memang kayak ini pencarian, aku nih seini nih pang dah, sehari itu kau apa paling gancang di 30.000 naik ke rumah, itu kan belum dipotong rokok 2 biji. Kayak apa anak kayak orang aja laki, kada pokoknya kada ulun kada mau tahu, pokoknya pian jadi laki harus bisa maulah ulun jadi orang sugih. Di sini ujian keimanan untuk lakinya. Kalau lakinya kuat iman, maka ia akan bisa mempertahankan keimanannya. Kalau bininya tetap ngotot hendak sugih dan bininya kada terima, ya kemungkinan besar perceraian akan terjadi. Kalau toh ternyata lakinya lemah iman, bisa jadi tergoda oleh ucapan bininya. Apa namanya? Kayak apa lagi nah? Aku nih kayak ini pang sudah. Coba pang kita tuh baca carian ilmu nang sekira laka sugih. Bisa aja nyala kayak asa ikam ampe ke gerunom. Nah ini berarti kalah laki ini wan bini. Ayo aja nyam bini, aku ada dengar kawan tulak ke Gunung Ano. Di Gunung Ano tuh ada pos-posnya, dukun-dukunnya nang penjagaan di situ. Kita tulakan ke situ. Tarabang, shoot berpesawat. Tuh gini berhutang duitnya nukar tiket dah. Kan harapan sugih bulik mengaji di gunung nih. Tulak ke atas gunung sana. Datangi mbah dukunnya. Dukun, kami dituhuk udah susah. Hendak kenapa? Bukan ikam aja dukun. Hendak kayak orang juga, sugih. Oh, ikam tahu lah posnya di sini pos siapa? Ini pos tuyul. Ikam hendaklah begeduh tuyul. Adakah lagi yang lain? Nah, tuh sebelah sana naik ke atas sana lagi, tuh babi ngepet di atas tuh. Adakah lagi yang lain? Nah, sebelah sananya itu Nyi Blorong. Pilih aja nama ikam hendak tuyul kah Nyi Blorong kah babi ngepet kah? Ini berataan bahasa kutuan jin kapir. Jar nyambine mun Nyi Blorong aku menimburu sedikit wan bapamu. Nya mangawini bapamu bang. Ada hakon aku bemadu wan Nyi Blorong. Mau ki aku hak. Jadi babi pang janya laki hakon kah? Aku dah hakon menunggu lilin kelapahan. Iyalah babi ngipit tuh pakai lilin. Iyalah biasanya lah. Di tipe. Iyalah. Orangnya sahakan di tipe. Ada nang tahu bujuran dia udah tahu, coba ditipe kayak itu lilin ditunggu bila baguyang tuh berarti ada musibah jarang. Karena bila ditiup hilang babinya. Tipe. Dah aja nyambine kini aja sudah. Aku nih lebih condong hati begaduh tuyul aja. Ujar dukun tuyul tuh ada 2. Ada tuyul halus, ada tuyul ganal. Nah mana hendak? Bila tuyul halus, syaratnya ikam harus menyusuinya. Orang halus, pas disusui. Maka tuyul ini pian kada pintar. Bungol. Kenapa jadi bungol? Orang begaduh tuyul itu, dibawa tuyul tuh dihambin di belakang nih. Dibawa ke simpang 4. Tuh nah di simpang 4 Samsat sini nah. Anda di simpang 4. Kena di pasane, tuyul. Ikam bila mbah ma ambil duit orang, aku beri jatah 2 jam dari sekarang, aku mahadangi ikam di warung Ano. Kenanya nonton ke situ, bila kita tinggalkan tuyul itu bisa layau, salah naik. Usia tak naik ke rumah Ali ya pak. Timbul datang mencari, aku jatuyul di rumah Ali datang. Oleh aku hendak ambil gaduhan. Siapa gaduhan mau jale tuyul pas ketahuan Ali udah begaduh tuyul. Hah, itu tuyul tuh kada pintar, kada ingat jalan bulik. Itu tuyul tuh mungkin ada ditungguinya kada kau menuju bulik. Lawan tuyul halus tuh harus disusui. Nama nyusui siapa? Bini seorang. Makanya makin sugih, makin lawas begaduh tuyul, awak makin bekurus. Darah saban hari diisapnya. Menyusu aja tuh nyusui tuyul belum bapaknya lagi. Bayangkan nyaman lah orang begaduh tuyul. Bahkan itu lehjar mun tuyul ganal bang, nah tuyul ganal ini kada menyusu, tuyul ganal kada menyusu tapi pintar sedikit je bang pintarnya. Inya kada menyusu tapi bang bila sampai jadwalnya laki seorang di kodenya keluar, aku pulang mengguringi bini ikam.
Bini seorang diguringinya oleh si tuyul ganal tadi. Nah, mahakon hak kawin wan tuyul ganal. Adalah nyamannya. Berarti anda dan nyamannya persyaratannya. Oke, jadi orang sugih, tapi sugihnya kada pernah mendapatkan ketenangan. Nyamanlah kayak itu. Nah, makanya jangan bolah bo laki ibu jangan pina diarahkan ke maksiat. Bibinian dia bujur pinanang kisahnya lama, tapi bilanya mengarase selesai. Banyak lakian rabah. Mbah, nang korupsi itu banyak nyembini menggesak dah lah. Nyalaki pada ada hendak korupsi kada. Nyembini mah hantuwe. Pian bila sayang wan ulun cariakan duitnya seini. Di mana aja nyalaki aku mau ambil. Lalu ada kesempatan korup duit orang. Dipotong duit orang. Nyembini hantunya. Nah, makanya jangan jadi bibini, jangan jadi hantu. Dengar kata telinga. Tauhid dimantapkan di hati, jangan tapandang orang, rajaki kada pacang tatukar. Belajar tasawuf supaya hati bersih. Jangan ada dengki, jangan ada sombong, jangan ada ria, jangan ada dendam kepada orang lain. Apalagi dendam tak lalu diharagu, naudzubillah min dzalik. Sampai hendak mati bawa wasiat lawan anak. Nak, bila mama mati, lanjutkan permusuhan mama. Lawan siapa? Ma pian bermusuh. Tuh lawan umanya Paloy. Kenapa? Ma pian sangitnya lawan umanya Paloy. Umanya Paloy itu nama ambil abah ikam. Artinya apa? Pelakor. Yalah pelakor. Umanya Paloy jadi pelakor. Kikira kada pang dasar laki seorang hendak wan umanya Paloy. Ada umanya Paloy. Cuma itulah risiko nasib jadi bini kedua. Biasanya sambati orang pelakor pang. Padahal kada laki seorang je nah hendak. Cuma ya nasib tadi bini tuha tuh pasti bencap bini kedua tuh pelakor. Padahal tidak semua istri kedua itu pelakor. Tidak semua. Maka jaga mulut anda wahai para wanita. Jangan katakan itu kepada istri kedua. Karena belum tentu keberadaan mereka dia merebut suami anda. Belum tentu. Bisa jadi suami anda yang kepicut cintanya. Bisa jadi. Aja itu. Jangan disambat orang pelakor. Kasihan Sidin. Wah ini itu sadar-sadar aja banyak binian pada lakian. Jadi mun kada mayu bagi itu wajar. Ya lah. Nah itu wajar aja. Mun kada mayu bagi. Seikong lalaki jatahnya 4. Pas saja Wahidni sudah mamalakan. Wah ya apa lagi? Wahidni itu nah. Aku raja kah? Nah. Itu. Akor kah? Ini kontroversi bujur kita. Nang di bawah akor, di atas kada. Nang di bawah ini akor berataan, di atas aduh. Kayak disuruh paduan suara serentak. Aduh. Dada nah akonnya narima. Binian. Sadar bibiniannya sadar hidup ini satu mat aja. Yang satu mat ini digunakan baik-baik. Tugas pian mengabdi kepada laki. Hajat laki itu dikabulkan. Apapun hajat sidin kabulakan binian. Amin ikam. Nyaman bujang nyembat amin. Benar sudah babini ini nyembat amin ikam. Cara dicari ibini itu bang. Kenapa tadi menyembat amin? Jajar. Ada kayak itu bang. Ya Allah. Ulun kada mengerti yo manusia ini banyak benar nah anti lan orang babini dua. Kada paham juga. Orang tuh disadari ya itu nah. Nya rejeki tadi kada sama. Ada orang babini dua jangan geger. Geger. Orang babini dua tumbur. Apalagi guru babini dua geger langsung. Kada bagus kayak itu. Pian wani-wani nyambati tuan guru ketulahan bener. Jangan makanya bila melihat guru babini 2 ka bini 3 ka berenai dukung sidin aku himong untuk melihat guru babini 2 lakiku sudah ada kawak guru barang tahu orang ya Allah ya Rabb pandirwara guru ini mana wani menggawe ayo ha pandirwara ada bapak doakan
Bini ulun tadi di mana duduk ya? Di mana? Di atas lah. Oh di belakang. Tapi bini ulun tuh paham dewan ulun kayak apa? Ulun bapandir nang kakak ini bisa. Napa tadi aja bapandir kayak itu? Paham ya kalau pian wan ulun. Nah itu aja. Hah ada awak oh pan tujuh bener bapandir nang kakak itu. Uy rangot satu mata bahkan renai. Apa nah? Tati megaw ikam. Allahu Akbar. Nah hidup tadi menuntut ilmu. Mun kada ba ilmu kada pacang sampai ke Tuhan. Hidup nih mencari guru ya. Jangan kada ba guru hidup. Lihat ya almarhum Abah Guru Sakumpul. Kenapa Abah Guru Sakumpul bisa menjadi orang sukses? Apakah suksesnya beliau seperti membalik telapak tangan? Jawabannya kada. Berproses. Hidup ini perlu proses, bukan protes. Paham? Hidup ini perlu proses, bukan protes. Kalau pian protes, kada pacang maju pian. Proses nanti jalani, proses. Acara ini bisa sukses karena proses. Bujur kah? Proses awalnya menghubungi tuan guru. Apabila pian kawa, bari kami waktu sama malaman barang. Oke, jadi asisten guru ada malam Jumat, tanggal sekian-sekian. Oke, jam masyarakat, tempatnya di Masjid Fauzul Hasani di Tanjung Selatan. Yalah, nang bekas Samsat Bahari, Parak Samsat Bahari. Oke, proses nih. Siapa mengisi acaranya? Nang bacatok tarbang sebelum guru datang. Oh bubuhan remaja masjid juga. Ya kah remaja masjid nih? Tutuha masjid kah? Remaja masjid loh kak. Nah lain tutuha masjid. Oh bubuhan remaja masjid. Siapa nang memasangkan sonnya? Nah memasangkan sonnya. Oh si Alek lawan Paman Isam, buhan wantilan. Wah, ditunjuk ke situ. Bukan udah gegembangan. Son ini rohnya acara tahu lah. Bila son pina nyanyok juga acara tuh. Acara besar kayak apa aja. Mun son kada baik, parai lalak. Mbah, konol acara sonnya berubut. Mana nyaman nah hadir dengar. Mun kayak ini kan bersih suara. Nyaman pokoknya ulun bilanya Alek nih menyitil takureheng tuh bang dah kada pacang protes amun nang pinasitilan pinangaleh ya Allah paksa ulun komentar dulu pang kurangiakan busnya naikakan tribalnya naikakan pangpulumanya paksa ulun protes karena kada nyaman suaranya ya itu amun Alek nih nyitilnya paham dah bilanya mengaji timbulakannya efeknya ada ihonya bilanya baca ramah ihonya hilanginya sedikit kada tapi ada lagi jelas kedengarannya itu barangnya dah untuk kang sitel itu proses namanya proses tapi sudahlah beri makannya orang lek ada lah orang beri makannya bujur nah udah makan belum kah jangan bapak dahon panitia belum makan nyaman ilok wae belum makan tadi inya pak mon kita mau undang bubuhan tukang son deh pian paham juga inya beurak alat tulu bedahulu datangan orang dedeen datang inya datang bedahulu nah membentangi tali mamasangi kamera mamasangi speaker macam-macam tuh diperhatikan tuh tuan rumah kah panitia masjid kah barang wadai mari baca cap geser kabanyu teh apa patah hariannya buhannya gesan kikipungan inya ada aja mesi parutnya pahadangan belum makan besar dah. Nah gitu, jangan jua mentang-mentang artinya orang mama sangi dilihatkan aja kayak itu jangan jua. Bagusnya tuh dibari ipang, tapi gak ada apa-apa, pasan aja pang, gasan bubuhan son, mun orang kada menyurungi sabar. Itu aja, nih buhan pamaulitan gak sama. Kam tulak pasti bedahulu ke rumah orang bila orang mau undang. Orang kada mahirane sabar, ujian kesabaran. Lulus apa kada?
Kawa kada sabar. Sabar itu bilanya lulus hebat benar. As-sabru kasibir murrun fi madaqatih lakin awaqibahu ahla minal asal. Sabar itu seperti jadam. Jadam itu mirip panawar sampai. Pahit pada rasanya. Pahit pada rasanya tapi manis pada akibatnya. Nah itu sabar, asal kawa sabar buhanmu. Mun gegerunum kada jadi asil. Ikam gegerunum kanyang lah. Ah, besar kada paham panitia nih, besar kada paham tuan rumah nih parut gegeririk sudah. Bawa bememai malah tambah lapar. Baik berenai hayalah orang menyurungi inggi kada menyurungi kawa diingatakan dudi. Nah dintu aja. Artinya mun tak rumah sini parah ya dudi, parut lapar kan kayak itu. Ada ulun kada melajari lah. Ada itu begaya aja mas skor itu. Percaya itu betul hongang. Allahu Akbar. Ini proses. Setelah ada sound dipasang, ditentukan jadwalnya, acara berjalan, lalu kemudian berhasil. Ini namanya proses. Hidup ini perlu proses, bukan protes. Abah guru sekumpul jadi orang sukses. Bahkan dikenal sebagai wali. Arti wali, orang nampi nandu lawan Tuhan. Ma'rifat lawan Allah. Bisa beliau dapat itu. Apa prosesnya? Belajar. Mulai Abah Sidin melajari, Nini Sidin melajari tauhid, lalu Sidin belajar Quran wan guru Hasan Pasayangan, masuk sekolah di Darussalam 11 tahun, mengaji lawan guru-guru di Banua, mengaji lawan guru Bangil tulak ke Jawa. Proses sampai khalwatnya dibimbing oleh guru Bangil, keluar khalwat dibimbing oleh guru Bangil. Ma'ajar pun atas izin guru Bangil, buka majelis atas izin daripada gurunya. Ada duit berapa digunakan untuk apa, berataan diarahkan guru Bangil. Proses sukses Abah guru jadi ulama besar, jadi ulama yang tersohor, namanya terkenal di mana-mana, bahkan kewaliannya diakui di mana-mana. Tidak hanya di Pulau Kalimantan, di Pulau Jawa ulama-ulama mengakui kewaliannya. Kiai Hamid Pasuruan mengakui kewalian beliau. Ketika Abah guru Bailang, Kiai Hamid mengatakan selamat datang Gubernur Kalimantan. Itu bahasa majas. Gubernur nisbat ketinggian makom kewalian beliau. Kiai Hamid ulama yang sangat-sangat masyhur pada zamannya di kota Pasuruan, Jawa Timur. Ustadz Muhammad bin Husain Ba'bud, pendiri pondok pesantren Darun Nasyiin Lawang, Jawa Timur. Ustadz Muhammad Ba'bud pernah berkata, kalau kalian ingin melihat Rasulullah, pandanglah Guru Zaini. Kewaliannya diakui. Habaib-habaib yang lain mengomentari dengan Abah Guru atas kewalian beliau. Beliau bisa sukses, apakah beliau santai menunggu datangnya takdir Sidin jadi wali? Kada, tapi berproses. Siapa proses guru ini? Nang memproses guru jadi orang hebat? Guru Bangil. Artinya apa? Guru sakumpul baisi guru. Sidin bisi guru. Bisa jadi orang hebat karena ada guru. Nah sekarang kita siapa guru kita? Pertanyaannya ini untuk kita. Pelajarannya untuk kita. Umur kita sudah berapa? Sudah merasakan ma'rifat apa belum? Sudah bisi guru apa belum? Kalau toh ternyata belum bisi guru, ayo cari guru. Ayo cari guru untuk kita belajar ilmu agama. Ayo cari guru yang bisa mengarahkan kita kepada Allah. Memang mencari guru di akhir zaman ini susah. Syekh Murabbi yang bisa mengarahkan kita ke jalan Allah itu banyak ngalih di Pinandui. Ada yang masyhur tapi jauh. Sekelas Habib Umar bin Hafid. Itu murabbi itu. Orang yang bisa mengarahkan anak muridnya menuju semakin cinta kepada Rasulullah, bahkan sampai kepada Allah. Habib Umar diterim jauh. Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit ada di Madinah. Gelarnya Imam Syafi'i hada zaman, Syafi'i Saghir. Syafi'inya ini zaman. Beliau ilmu fikih kayak apapun bisa memecahkan. Tapi Habib Zain ada di Madinah. Dan berdapat Habib Zain di Madinah uyuh. Karena perbedaan
pemahaman dengan pemerintah setempat. Kita paham aja kayak apa di sana. Beda dengan wadah kita. Andaikan Habib Zain hidup di wadah kita, Masya Allah. Tapi kan beliau hidup di Madinah, di kalangan mereka-mereka yang berbeda paham. Itu pian hendak beelang ke wadah Habib Zain itu pertanyaannya detail. Siapa nama? Alamat di mana? Sekolah di mana? Umur berapa? Keperluan apa? Detail tatakunannya. Oh, oke, bisa diterima. Kena jam saano taksi datang maambili pian. Taksinya datang mulai rumah Habib Zain, maambili kita di hotel. Kada boleh kita mencari taksi sorangan, kada boleh. Karena penjagaannya ketat. Itu beliau di sana. Kayak itu, sosok orang hebat yang kelas-kelas murabbi seperti beliau ada tapi jauh. Nah kita diam di Banjar, diam di Tanjung, jauh. Ya pai hendak ke Madinah ke Banjar hulo. Mbah ke Banjar Tarabang ke Jakarta hulo transit. Ke Jakarta aja ke Pangkawas sampai langsung 10 jam pulang. Hanyar sampai ke Madinah. Tugin turun sampailah langsung Batamuan Sidin. Kada juga jauh pulang pemobil nanti isidin. Uyuh pian. Mencari Syekh Murabbi uyuh. Kelas-kelas abah guru sekumpul sudah kada ada lagi. Uyuh benar di akhir zaman. Tapi walaupun kita uyuh mencarinya, jangan sampai kita hidup kada ada bisi guru. Harus ada bisi guru. Guru inilah nama arahkan kita supaya kita hidup nih kada bungul. Supaya kita hidup nih kada bahahar. Munnya bahahar tuh ya nang kada tahu di apa-apa kayak ben satom. Ranjah terus. Papaci kah, paku kah, ranjah ada tahu urusan. Ben buta. Ranjagin ben buta, ranjah terus. Itu hidup kada baguru tuh. Tapi mun hidup baguru tuh nyaman, pian ada nama arahakan. Ikam maju aja guru, maju. Ikam mundur aja guru, mundur. Ikam berdiam, diam. Itu ikam bepandir, pandir. Itu orang baguru. Mun kada baguru ini lapah. Pian mun baguru tuh beusahakeun nyaman. Betakon lawan guru, guru ada keusahana cucok taros. Ada aja sidin jual sate. Itu cucok taros tak? Nah, cucok taros tuh jual sate. Ada ke guru usaha nang sakira kitik-kitik aja dapat duit? Ada aja sidin menjahit. Nah, kitik tuntong bajunya dapat duit. Tokarnya kitik-kitik dapat duit. Hah? Orang berguru tuh nyaman, guru bisa mengarahkan pian. Mengarahkan. Alhasil orang hidup bisi guru akan nyaman dibanding nang kada bisi guru. Dan ini proses kita menuju kepada Allah. Kada kawa hendak menemui Allah sampai kepada Allah mun kada berguru. Sebagaimana Nabi kita Muhammad waktu malam Isra Mi'raj diirit perjalanannya oleh malaikat Jibril sampai akhirnya beliau bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa pesan Isra Mi'raj malam hari ini yang paling utama? Pesan Isra Mi'raj yang ulun uraikan, yang ulun sampaikan malam hari ini, yang paling penting dan paling utama, ayo kita sama-sama hidup berguru. Hadir majelis taklim, tuntut ilmu banyak-banyak supaya kita faham akan ilmu agama dan kita bisa sampai kepada Allah. Sebelum kita mati, kita sudah merasakan makrifat. Itu artinya apa? Makrifat sorga sebelum sorga. Bila orang dapat makrifat, itu dapat sorga sebelum sorga. Ngarannya sorga dunia tuh ya makrifat lawan Allah. Mun nang bujang di berpikiran surga dunia tuh ya kawin. Kam kawin tuh nyamannya satu matja, sakitnya makaam. Ya lah takonin sudah kawin. Banyak nyaman kah banyak sakit kah? Banyak nyaman kah banyak sakit kah? Banyaknya nyaman. Banyak nyamannya bang. Itu makanya bagus kita hidup tuh pakai batu akik Yaman. Pakai cincin tuh batunya akik Yaman. Sekira-kira apa? Hidup sedikit sakit banyaknya nyaman. Dinto pakai akik Yaman. Larang lah guru akik Yaman. Murah aja. Ada larang ada. Kayak di tangan ulun nih paling 3 juta. Akik ini akik abiyat ngarannya. Akik Yaman tapi abiyat, enam putih. Ada akik Yaman tuh hijau, ada juga. Nah, kayak di tangan kiri ini nah hijau nah. Ulun kan udah agak ada wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits.
Akik Yaman ulun hobi pakai akik Yaman. Nah hirang ada bisi. Bahkan ulun pernah mendengar faedah bila orang pakai akik Yaman berwarna hitam itu menghilangkan kefakiran. Artinya mun kita wasilah bacincin akik Yaman warna hirang, insya Allah hidup kada mau miskin. Nah itu. Jadi batu-batuan tuh betuah. Ulun ketujuh mengoleksi batu, tujuh mengoleksi kayu, ketujuh. Nang sebuting di ulun kada mengoleksi wasi ulun kada sareng ngumpulakan. Ulun tuh hendak mengoleksi karis kena. Karis Sampana Carita, Sampana Daun, Lok 9, Lok 13. Hendak mengoleksi, asa jangan tagaduh nagarunting nih ya. Pian bila tagaduh nagarunting orang bakalahin di higas itu kita masah parang di rumah. Kapapanasan. Ikutin pasti ini aja berdua nih bila bakalahin jar. Pemanasan nagarunting enggak. Makanya wasi itu bila salah-salah gaduh awaknya nyanyok. Ulun ketujuh tuh batu, kayu ulun tujuh mengoleksi. Kayu itu biasa diolah tasbih atau diolah tongkat. Ulin manang, dah kita bisa. Bila begaduh ulin manang tuh nyata manang, udah mau kalah. Ngarannya aja ulin manang, kada mau kalah itu. Ada diberi cemeti itu dari ulin manang, dibuati pulang rarajahannya. Itu aja guru bila ikam pupuhakan gila orang. Tatambahnya di sini sebutingnya bila ikam mandi pakai nginto ampe. Adalah nah hendak minta pupuh. Itu ada di mobil bandak, hendak marah saya ulun pupuhakan turun nek. Bila gila ulun lihat akan ada 2 hari lo gila. Karena hanya mandi. Ada orang memberi guru memberi gitu nah. Kayu ada nanti ulah tasbih. Kayu tuh bagus. Kayak kayu yusr. Yusr itu diambil dari bahasa Arab. Yusrun artinya mudah. Orang Banjar menyambat kayu yusr itu kayu bahar. Diambil dari Laut Merah. Kayunya tuh tumbuh di Laut Merah. Itu banyak digunakan wali-wali gesan berzikir. Berzikir pakai yusr itu mendatangkan kenyamanan, ketenangan batin. Semakin digunakan bisa melihat hal-hal ajaib. Itu kayu yusr, kayu bahar. Di mana guru jadi orang berjual ada ulun banyak bisi di rumah tuh. Hendak menukar sediakan duit 1,5 juta. Ya, murah aja. Han harau promosi si bungol ini jar. Ada ulun madahakan benar ya tampul layau. Kada basing haja jobang tadi. Ada kayu itu yang disebut ud. Kayu ud tapi ud solib. Kenapa dingarani ud solib? Ud salib. Salib itu salib bang. Kenapa dingarani itu? Itu kayu yang paling ditakuti oleh bangsa jin. Ud solib tuh. Ceritanya bahari ada anak pendeta kasurupan. Kada mau ampe-ampe. Lalu pendeta ini dapat kayak berita bahwa kayu itu ditakutani oleh jin. Dicari sidin. Ampun maaf, ulah sidin salib karena sesuai agama sidin. Ulah sidin nang kayak itu. Imbah diulah sidin, anak sidin mulai hari itu kada ada kesurupan lagi. Pas kayu itu ada. Orang mengira gara-gara ininya nang maulah ampeh padahal kada gara-gara kayunya itu. Lalu kayu itulah yang terkenal untuk menolak jin, maka dikenalkan nama kayu itu ud salib karena asalnya diulah jadi itu. Itu ada ya kayunya di mobil tuh ada. Hendak melihat ada. Ada juga kayu tuh kayu abanus namanya. Abanus itu bahari jadi tongkat Nabi Sulaiman. Ujar tuh jadi tongkat Nabi Sulaiman. Ada yang mengatakan Nabi Musa pun bertongkat kayu abanus. Ditimbai sidin jadi tadung, ditimbai sidin laut balah. Itu kayunya kayu abanus, barian Nabi Syuaib. Kan Nabi Musa tuh waktu melarikan diri, lari ke Madian. Tak kawin wan anak Nabi Syuaib di daerah Madian. Madian itu kalau dari Mesir perjalanan 8 hari bahari. Zaman Nabi Musa tuh 8 hari berjalan nyar sampai. Andakannya Madian tuh mun kada salah di sebelah tenggara Laut Merah. Mun kada salah tuh. Mun kada salah wah ini masuk negara Yordan, perbatasan Yordan dan Palestina. Mun kada salah mau hendak tahu tuh ke sana.
Tapi tahu juga anakannya. Itu kota Madian toh, kan Nabi singgah toh waktu Isra Mi'raj, Nabi singgah di Syajarah Musa, di higa pohon Nabi Musa istirahat di kampung Madian. Itu jar tongkat Nabi Musa nang barian Nabi Syuaib kayu abanus. Dan kayu abanus ini apa namanya banyak memiliki khasiat macam-macam. Bisa maulah apa gitu, macam-macam nang baik-baik, sinar-sinar positif itu bisa masuk kepada diri si pemakainya. Ada juga di mobil dah. Hendak melihat ada barangnya, inggih ada. Juran tak. Pian ni guru berjualan, kenapa aja bungolnya ni masih git guru kenapa hendak berjualan? Kada ulun madahkan kisah kayu. Mun pian penasaran, ulun tampayakan ada di mobil. Kayak itu nah. Tapi mau hendak manukari, asa akur harganya, batur di luar kita. Dinto. Nah, ulun ketujuh biar mengoleksi abah guru sakumpul tenang lihatilah. Sidin ketujuh mengoleksi karis. Batu abah guru macam-macam bisi, keris macam-macam bisi. Abah guru tuh sampai sampana carita tuh bahari dicari Sidin. Akhirnya tak dapat di Binuang. Bahari tak. Nah itu Sidin mengoleksi itu beliau tuh masya Allah. Syirik lah bakoleksi itu. Kada ada basi syirikan. Bapak orang mengoleksi syirik lah. Tidak. Orang kejawen itu kemana-mana membawa keris biasanya berjalan. Orang kita suku Dayak kemana-mana biasanya membawa parang. Itu sudah kebiasaan. Buhan Sidin bila tak tinggal tuh kada nyaman. Kada ada basi syirikan, Pang. Sama lawan kita orang kota bila tak tinggal HP kada nyaman. Apa bedanya? Tak tinggal HP kada nyaman. Nyata kada nyaman tak tinggal HP. Ada yang beb bisa mau WA. HP kan udah kunci pulang harau ketahuan bini tuha habis badai nih badai di awal bahagia gitu ada awal perang dunia ketiga tuh Bang. Jadi pada intinya pesan ulun malam hari ini, ayo sama-sama kita berguru, ayo cari guru, jangan lepas daripada majelis ilmu. Ini sudah akhir zaman. Cari guru sekira-kira kita sampai kepada Allah, sebelum mati kita sudah merasakan makrifat. Inilah pesan Isra Mi'raj yang ulun sampaikan malam hari ini. Kurang lebihnya minta maaf, minta ridha, minta halal. Yang hadir semuanya mudah-mudahan panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Namana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya Pak Asian, salihin, salihat. Mudahan kita barataan hidup berberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman, tidak meninggal dunia kita kecuali sudah melihat dan berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.